Ini adalah Zoom 98, sebuah custom keyboard full size full aluminium yang mewah, tapi secara harga tuh nggak terlalu mahal. Kita tuh harusnya bersyukur ya, karena di tahun 2023 ini, kita udah masuk era dimana banyak banget custom keyboard yang mewah, tapi harganya tuh nggak selangit. Sebelumnya gue juga udah pernah bahas lini keyboard dari Meletrix ini, tapi yang layout 75%, dimana gue ngerakitin keyboard itu buat seorang teman yang juga pro player esports yang kemarin ngewakilin Indonesia di Asian Games 2023. Nah, sekarang gue berkesempatan buat ngebahas lini keyboard Zoom yang full size, yang pastinya bakal cocok buat kalian, khususnya buat kalian yang emang nyari keyboard custom yang tombolnya tuh masih lengkap dan nggak ada pangkas-pangkasan. Jadi, ayo kita bahas bareng-bareng. Halo semuanya, ketemu lagi sama gue Tommy, dan di sini gue lagi megang keyboard Zoom 98 dari Meletrix. Sebelumnya gue udah pernah bahas background dari Meletrix di video Zoom 75 gue, jadi paling secara singkat gue bahas lagi di video ini. Basically Meletrix ini adalah brand custom keyboard yang suka bikin custom keyboard aluminium yang bisa bersaing sama custom keyboard lain yang mewah-mewah dan mahal-mahal, tapi mereka bisa kasih price point yang jauh lebih rendah dari yang lain. Salah satunya adalah Zoom 65, yang pada waktu dia rilis adalah salah satu custom keyboard 65% aluminium dengan price point paling rendah di dunia, dan akhirnya ngebantu revolusi dunia custom keyboard budget saat itu. Nah, di sini Zoom 98 basically adalah instalasi terbaru dari lini Zoom-nya Meletrix yang dibuat dengan tujuan nge-cater ke orang-orang yang butuh numpad dedicated sekaligus ngelengkapin lini layout keyboard mereka. Nah, di video ini tuh gue lebih pengen bahas soal keyboardnya dan kenapa keyboard ini tuh cocok banget buat kalian yang masih pemula lah ya, khususnya yang pengen masuk ke dunia custom keyboard. Kenapa gue bilang dia itu bagus buat pemula? Karena secara layout dia itu masih full size, yang artinya kalian nggak perlu adjust terlalu banyak dengan layoutnya yang masih sangat familiar sama keyboard-keyboard kantoran. Dan secara cara ngerakitnya pun nggak susah dan ribet sama sekali. Tapi memang di video ini tuh gue nggak bakal bahas soal perakitannya, karena yang pertama kayaknya orang-orang tuh udah nggak terlalu tertarik ya untuk nonton video-video rakit keyboard. Dan yang kedua, walaupun proses rakitnya itu gampang, dia tetap makan waktu yang cukup lama gitu. Kayak gue aja ngerakit keyboard ini tuh, walaupun gue udah kayak sering banget ngerakit keyboard, tetap makan waktu tuh sekitar 2 jam cuy. Jadi ya pastinya bakal terlalu tedious dan nggak terlalu entertaining buat video ini sih. Oke, jadi kita mulai dari paket pembeliannya. Di sini kalau misalnya kalian beli keyboard ini, kalian bakal dapat si kit keyboardnya beserta perintilan-perintilan lain kayak modul buat bikin keyboard ini ada knobnya, tombol tambahan, atau bahkan badge custom. Kalian juga bakalan dapat kabel coiled yang juga udah lumayan bagus, dan juga satu set stabilizers dari WK Studio yang sebenarnya agak so-so. Tapi itu bakal gue bahas lebih lanjut nanti. Jadi secara fisik, Zoom 98 ini untuk bahan bodinya itu full aluminium, tapi dia juga ada weight atau pemberat di bagian dalam case sama bagian luar case-nya yang sama-sama pakai bahan stainless steel. Nah, gunanya ada weight atau pemberat ini basically buat bagusin akustik suara dari keyboardnya, biar nggak terlalu bergantung sama foam yang terlalu banyak. Cuman memang di bagian samping keyboard tuh ada bagian yang frosted translucent gitu buat side glow RGB si keyboardnya, yang menurut gue ngasih aksen menarik terhadap keyboard ini. Secara overall desain keyboardnya sih sebenarnya gue suka banget ya, terutama di side profile-nya yang kayak ada lengkungan gitu, yang bikin dia senada sama lini keyboard Zoom yang lainnya. Jadinya secara desain pun nggak ngebosenin dan enak dilihat kalau menurut gue. Secara layout, si Zoom 98 ini tuh sebenarnya layoutnya full size, tapi dia masuk ke kategori yang layout 1800. Tapi di sini tuh si Zoom 98 ini tuh kayak punya modifikasi tersendiri ya terhadap layout 1800 mereka. Adanya space di antara tombol F13 sama home di numpad buat modul LCD atau badge, bikin ukuran keyboard ini sedikit lebih gede dari layout 1800 tradisional, tapi tetap masih lebih kecil dibanding full size tradisional. Ya mungkin bisa dibilangnya tuh dia lebih mirip ke full size tradisional, tapi kayak hilang satu baris lah ya. Nah, ngomongin layout keyboardnya, di atas arrow key-nya juga ada semacam lampu bulat gitu yang RGB, dan di atas media keys-nya juga ada si modul yang bisa digonta-ganti jadi LCD, badge, knob, ataupun buat tombol tambahan. Nah, untuk warnanya kebetulan di sini gue dipinjemin yang warna plum ya. Jadi dia merah keungu-unguan gitu. Tapi untuk si Zoom 98 ini tuh ada banyak banget colorway-nya, dan itu semua bisa kalian cek di website yang udah gue taruh linknya di deskripsi di video ini. Di sini gue komplimen warna keyboardnya dengan keycaps WK Studio Basic Red. Jadi kombinasi warna dari keyboard dan keycapsnya tuh matching dan enak dipandang. Nah, untuk bagian internal dari keyboardnya, selain yang tadi udah gue bilang kalau dia ada internal weight-nya, Zoom 98 ini juga untuk mounting sistemnya real gasket mount ya. PCB-nya hot swap universal, multi layout, dan ada RGB-nya. Dan untuk dampening medianya udah pakai full poron, dengan exception di foam sheet PCB-nya yang kayaknya tuh pakai PE buat dapetin suara poppy yang populer banget sekarang. Oh iya, untuk plate bawaan dia itu pakai polikarbonat. Jadi kalau digabung semuanya bakal ngasilin typing feel yang cukup soft, dan kalau ditekan-tekan pun kelihatan flex-nya secara signifikan.
Jadi secara overall tuh menurut gue keyboard ini tuh udah nggak perlu dimodif-modif lagi ya, tinggal dirakit dan terima jadi aja. Nggak perlu di force break mode, nggak perlu di tape mode, pokoknya nggak perlu diotak-atik lagi, tinggal rakit jadi pakai. Nah, untuk cherry on topnya, Zoom 98 ini punya triple mode connection, yang artinya dia bisa dipakai secara wired, wireless Bluetooth, dan juga wireless 2,4 GHz yang pakai dongle. Artinya si Zoom 98 ini tuh bisa masuk ke setup kalian yang misalnya konsepnya pakai konsep full wireless gitu ya, atau ya sekedar nggak pengen ada kabel buat keyboard aja sih. Cuman ya, karena dia itu keyboardnya full aluminium dengan ada weight stainless steel juga, yang artinya dia itu berat banget. Jadi gue nggak bakal rekomendasiin buat ini keyboard tuh dibawa kemana-mana walaupun dia itu wireless ya. Oke, jadi sebelum gue kasih tahu soal harga dan cara belinya, gue pengen kasih lihat dulu ke kalian sound test dari keyboard si Zoom 98 ini yang udah gue rakit. Oke, jadi untuk harga dari si Zoom 98 ini itu starting di 3.110.000 untuk yang paling murah ya, untuk yang config paling murah. Dan untuk yang config paling mahal alias yang special edition itu ada di 3.950.000. Do note kalau ini adalah harga dari keyboard kitnya only. Jadi kalian masih harus beli atau punya switch dan keycaps kalian sendiri. Jadi kalau ditotal-totalin gitu ya, misalnya let's say kalian akan rakit keyboard ini dengan switch murah di 3.000-an per switchnya dan pakai keycaps yang harga 500 ribuan, mungkin untuk total full build-nya itu ada di sekitar 4-5 jutaan. Nah, untuk cara belinya, kebetulan si Zoom 98 ini tuh bukan keyboard yang in stock, yang artinya kalian itu harus ikut grup buy-nya dulu yang sekarang lagi di-run sama Keep Smart. Jadi kalian yang tertarik buat ikut grup buy-nya bisa langsung aja ke link yang udah gua taruh di deskripsi di bawah, sekaligus milih-milih untuk warna keyboardnya mau apa, mau pakai weight apa, dan segala macemnya. Kalau misalnya kalian pengen ikut grup buy-nya, gua saranin untuk lebih cepat untuk ikutnya ya, karena untuk slot waktu grup buy si Zoom 98 ini tuh cuma sampai akhir bulan Oktober 2023 aja. Jadi ya sekitar semingguan lagi setelah video ini diupload sebelum grup buy-nya itu ditutup. Untuk periode grup buy-nya sendiri gue udah sempet nanya ke si Keep Smart-nya dan kata beliau itu untuk grup buy-nya itu bakal selesai di bulan Februari 2024. Jadi sekitar ya 4 bulanan dari sekarang ya, kalau misalnya nggak ada delay sama sekali. Kalau menurut gue sih setelah nyobain keyboardnya sendiri ya, gue bisa bilang kalau dengan harga 3 jutaan aja untuk si keyboard kitnya, Meletrix ini ngasih kualitas yang bisa dibilang bagus banget untuk si Zoom 98 ini. Memang 3 juta itu bukanlah harga yang murah ya. Tapi untuk sebuah keyboard semewah ini dan sebagus ini ya, khususnya custom keyboard yang full aluminium dengan weight dan lain segala macam, config yang lengkap, pokoknya tinggal terima jadi, itu menurut gue 3 juta itu adalah sebuah harga yang make sense dan sangat amat worth it sih. Paling ada satu note aja dari gue, kalau misal kalian emang pengen ngerakit keyboard ini, gue saranin untuk pakai stabilizers lain. Karena gue udah coba si stabilizers bawaan si UK Studio-nya dan gue bisa bilang stabilizers itu kayaknya agak-agak sih QC-nya sih. Jadi kayak gue saranin pakai stabilizers lain kayak misalnya TX Steps, All Steps gitu ya, atau Durock gitu, pokoknya ya stabilizers lain lah. Thank you banget buat Keep Smart yang udah ngebolehin gue buat nyobain keyboard mantap yang satu ini ya. Jadi kalau misalnya kalian lagi nyari keperluan aftermarket keyboard yang bisa dibeli di marketplace lokal Indonesia kayak Tokopedia, itu bisa langsung aja cek link yang udah gue taruh di deskripsi di bawah. Itu adalah Tokopedia-nya Keep Smart. Jadi di situ banyak banget ya keperluan buat custom keyboard, modif keyboard, dan di situ juga udah gue taruh link untuk switch dan keycaps yang gue pakai buat ngerakit keyboard Zoom 98 ini. Karena untuk keycapsnya ini mantep banget sih, gila, dia complementary banget dan untuk switchnya juga enak banget. Oke, jadi itu aja untuk review singkat gua terhadap Zoom 98 dari Meletrix. Semoga video ini bermanfaat dan ngebantu kalian semua yang semisal lagi nyari custom keyboard yang full size yang lumayan mewah supaya bisa dipamerin ke teman-teman kalian gitu kan, tapi harganya tuh nggak bikin dompet meringis gitu. Kalau misalnya kalian suka videonya silahkan like dan kasih tau ke teman-teman kalian, dan kalau misalnya kalian nggak suka videonya silahkan kasih tau ke gua.
Jangan lupa untuk subscribe supaya kalian nggak kelewatan video gue yang selanjutnya. Dan jangan lupa untuk follow semua sosial media gue yang udah gue taruh di deskripsi di bawah. Itu aja untuk videonya. Sekali lagi thank you banget ya udah nonton dari awal sampai akhir. It's been by Tommy, and as always, peace out. Gila, ini udah kayak workout anjir gue pakai ini keyboard. Ini beratnya kayak 4 kilo ada ini. Barbel 4 kilo ini cuy.